ta naina bam the. Nai thak dat the. Naina bam continue. Heikumna nganvmei na naina bam the. Ringh bam thu amaan dat mak khe. John 10, aniu tuang deacon na sa khat tuang tuang connection ta nai tuang the. 28, 29 khou ta. Two years ni aniu ta sw tam na ngam mak khe. Ravguangc tuang ramzian khou tei rui na aniu ta sw tam na ngam mak khe. Romans 8:38, 39 tei zauc ni. Tuang simei tuang taanv zu guay rui puni dio, Seitaan rui puni dio, baanchara rui puni dio, zu guay rui na thowkumhmei khou, Bumaengh Nthanmei lungclou puni tw tho. Ringh bam kumna laa tow ni tho. Sw tam na ngam mak khe. Ravguangc tuang zianmei tei rui na, Ravguangc tuang pumtan rui ta ran e, tan ran e. Twmei hei Bible khou hylouna nai the. Ram khatna rui sini, aniu ta Ravguangc ramzian khou sw tam ta ngam mak khe, lwmmei nunc rui panty khou katuang ringh bam ta tei latpiumei rui lungcdauh pat khang di the. Twmei tuang nkhamh khou lou tuang the. Nang khou, akhou ringh bam nai tw tha lau samei ta. Nang latpiumei rui lungcdauh pat khang di hin si. James zauc tha, nang tuang taanv paan rui ramh mak khe. Aniu lwmmei tuang paan di de. Lwmmei, lwm the twmei kiu, akhou ringh bam nai the twmei kiu, tuang taanv paan na lian puni nung sana bammei ta. Mi tei, taanv paan rui na ringh bam nai twna sau sau twna na James samei ta. Mei taanv gay taanvmei tw rui na. Kummei ki thu, nai bam the ringh bam thu. Kummei ki, ai ringc the twmei, ai lwm the twmei hei taanv khou rui na how how ni ding cho twmei na, lialou nuh ni kiu. Kummei tw tha khou ni, nang khou akhou ringh bam nai the twmei hei, ringcsuangmei tuang panty nai the twmei katui kalian ni na. Latpiu mak khou ta lian ni di hin si. Hei kata paap ta nang khou ta lian ni di na. Nang paap ta ni ta bammei tw thu, paap ta na bam tan tan ni tw thu, kalai ni mak ge tw thu, panty than ki nang lung ge tw thu, panty than thu, Ravguangc tiilou tuang da. Bumaengh Nthanmei Ravguangc lungclou mak ganv khou panty than guang kan hei da. Kum thu lungclou tu mang tan ni twmei question bar puni lau deacon nung pri ni. Kakhou ki kalaimei mak ge tw thu, deacon khat sw puan sini. Mi tuang Ravguangc tuang ram gay, Khrista tuang ram gay tuang lam tu, khan si kakhou how pat mak ge tw thu, kalaimei mak ge tw thu, kamei hei, kamei tei ringh bam thu mak twna ni, twmei thu question na pat pat puni, pat puni twna re. Hei kummei tw thu, mi khou hei latpiumei twmei rui na nang tuang ringh bam ti hei, mi khou tei lungcdauh pat kan tei Philippians 2 tuang ringh bam tei work out your salvation twna sana bam tei. Nang tuang ringh bam hei, nang hei mi khou tei lungcdauh pat tho twna sana bam ta. Nang taanv taanvmei pang khou rui na, karamhmei pang khou rui na, gay taanv taanv pang khou rui na, ringh bam laa tow puni twna sa tu ramh mak ta. Mei taanv thak mak taanv ni de, karam thak mak karam ni de twmei ta ramh kena. Kummei tuang sa nei tuang taanv paan na guangna puni ni ki Ephesians 2 tuang 8 ta, nei rui na khe kan na puni de ki. Mi ta ramh mak ge, ki thu nang khou ringh bam naimei ta, nang ringcsuangmei tuang panty laa towmei ti hei, nang tuang taanv latpiumei, gaymei khou tw rui na how puni the. Mi khou tw rui nang ni thay puni the twmei hei, kumna salou ni na ri da. Question, discussion kaphiat da khou twna ning e. Kum ti khou rui na, niu interesting sw sw man ni tuang ni, tuang ku e. Ni keng kanei kathumh ta guang a salou ning the tuang ku e. Kaphiat nge de khou, kaganv sa na de. Salou ha khou nu si. John 10:28 khou tuang ta la bam ta. Wai wai mei ganv sa rui na thu, ai bam lou tang the, ping bam lou tow the. Ai sw ni nimei sw tei ta bam sin paap tana, tabui tabui tuang zuang ni ni thang zuang twna, ai ning sw de sina, thei dan ram he. Nu di the, twmei khou ni. Ama, I am free to do anything, whatever I like ni. Kumna tat bammei ni nai hei tu e. Hei kiu kumhmei nunc ta thu, kalingmei tuang ringh bam mei ang mak tina ni. Tuang hei da ni. Ai lwmlou the, ai ringh bam lou tow the, Jisu tu ai lwmlou ki ringh bam lou tow ki tuang na. Tan ni ni tuang lum tan tat tat, thei tat tat na ram he, kumna. Kuaklou bam nganv tuang di hei na, kumna tan tat bammei ni nai tu hei si ni. Hei kiu, kalingmei tuang ringh bam phang ti mak nge na, a ning na ri da, kummei de ni. Kumlana, khat da rui na, aniu hei, paap tuang taanv phi thu theihmei de. Twna Rom khou samei tei ni, hei tei, Guang dan gin tiamei si. Kumlana, latpiumei ta ni tau hei, pastor sa ding la ni. Latpiu makmei hou kakhou guang tang ti mak hen sa the. Kai khou ki thu rak lum ranna, Bible pana ni Poubauhmei, Poubauhmei tu bam he. Mei ki thu ravkai ku tu, ku zat mak tuang ni. Ei kum tuang ni. Ravguangc ta thu suai ranv hang na kumna kalum bam ki ravkai thu ku mak tuang ni. Samei tuang thu king mak tuang. Kummei ni tabui kum tina. Kaleng tuang, mei tuang, maansei tuang chwnna khou rui Poubauhmei, Poubauhmei tu bam na ni. Mei tuang ni nai si. Gaymei Christian thu sw khang nai twna ring la. Katuang lwmmei tuang phay kan tei, kaukhik kaukhik khang nai nai twna the. Twmei salou ni e. Heikumna, heipu kiu, heipui kiu, pa kiu, ta nam na tu e tha. Kakhou kalaimei khang simei thu kamei hei sa kumna ringh bam, lwmmei kachang kasi thu nai nai twna the. Lwm chang sip simei, hei ka thu, trust, belief. Ni lwmmei tuang katuang lwmmei kalou chang kamei mei thu. Hei tuang lwnlung thu, lwnlung tu. Tu tuang e da, salou ni thu. Option ni nai de re. Ai ding thau de humei ding the. Hei, tau, remmei pu sa bammei ta. Ganv khat pu kahekna ta kani ta twna samei ta, paradise khou gu lana han ta dat kan tuang ni. Lwmlou makmei nunc thu, gu ni gu bam zat khou la gayna kumna ning pat ti tuang nai si. Kumlana kamei hei ringh bam na kumna dena ai thu kumna ning e. Samei thu Emmanuel Annie Rihi bo khou ta za za e. Church leader rui na sw bammei kaeng ta akaliammei bam khou sa thu guay bam di nu twna sa bam tuang. Hei hei ni nai twna khang de e kameng khat. Kumlana ringh bam la chang kani the thu, mei ganv khat na rui sini sot pat dat ngam ni tuang the sa bammei tei kachang chang de twna ning e. Bible khou sa pui thei lana kamei Jisu khou lwmlou puni de. Kummei ki thu, kamei taanv si taanv dat, dat twna sw e tu the, katuang swan guay tu thu, katuang taanv guay tei Bumaengmei rui kau thau kaganv khou, kaguayna kau mak sw bam nu de. Kummei ki thu, kapumc tei thu, mei khou kadat pat kumna kadat pat puni twna sa bammei tei, ring ni lung khwang e, katuang swan tei maan ngam ni khwang e twna kumna ning e se. Kumlana kala sa bammei tuang question tei karina kuaklou ni de na sa bammei tei, aniu khou tina meic zat bam ni na sw bam khwan ding e tu tei thu, Khristianmei di tina kuaklou ra bam ni na twmei khat. Jisu ni Judas Iskariot tei kum tu kuaklou lam bo. Tu sw khang kuaklou lam mak tei kasan si sa bam tu twna sana sa pa khang ra hak pu tuang khana se. Kuakloumei samei maansei kak khou kalam kalammei na kuaklou ni de, dandi ni ti ni de twpui tuang khwang the twna kumna ning pan khou tu salou bam twna se. Option na tu ni. Lwmlou makmei, Jisu Khrista lwmlou makmei thu paradise gu dan tu ni. Lwmlou tangmei nunc rui na paradise ni ka. Ringh bam tuang lam khou kumna ni tuang pastor rui share sina salou the. Kumna sa nimei nai the ni kumna sa tuang khou ta, debate sw bammei tuang topic the. Ganvsaekc rui sa e, ringh bammei thu maan na ni karam the twna dingmei group nai. Baihmei group rui na ringh bam hei maan na puni de twmei ni nai se. Hei hei controversial swmei tuang topic e. Kumna group hei nai na kumna debate sw bam tuang na hei khou hei aniu kaphian nuhmei tuang, nangniw tuang opinions, anei rui lwmmei hei tukumna lwm bo twmei ni nai e. Kumna tau, kumna question hei kazak aniu tuang deacon bang rui ni kumna sa the. Kumna pastor rui ni kumna response bam ta aniu sw ni la. Kumna mi tuang point khou titna salou ni e twmei thu, aniu ringh bam kiu laatow rau ding thu tho. Hei hei, it is a journey twni khang the. Kumna aniu guang punimei khang ta phaeng a lung bam ding so. Kumna thuimei laatow nimei thu, Poubauhmei Jisu Khrista guang na pw khou rui na, mi tuang ringh bam thu aniu full fledged swmei ta, kumna laa ni khang the nin the. Kiu thu aniu tau ring bammei lungc khou thu, aniu Ravguangc Jisu kiu lwmlou rap the tu, anei tuang panty kiu lwmlou rap the tu, tabui sini maanna tramh e twmei thu Bible rui thu than thiammei di ta. Ma pastor rui ni daw bammei di la. Anei tuang taanv khou na ni kumna gaymei tuang taanv ta kumna lungclian ni de ni so. Kiu thu kachang kaling tuang puan thanmei sa ding so. Puan thanmei maeng thu aniu Ravguangc tuang guangcdic tu bu ngam ma ni la. Hei khou hei kalingmei tuang genuine faith hei thu aniu Christian tuang panty khou kage nai na ni the. Mata, maturity twmei khou ni na, ai khou ni salou nimei tu maturity twmei hei ni kage nai khou ni ning e. Ma aniu Christian tuang phay kam khou hei, aniu mature twmei gay tei thu taw sa bammei ta, taw discuss bammei ta question than bammei ta khou tei e. Mature sw makmei tuang state khou bam twna ni si ta. Ravguangc Jisu Khrista khou thu bamlou tiki pat taanv dat tu bammei ta mature swmei Christian ram ning la. Mi tu aniu mature sw tu ti thu Ravguangc tuang lat hei kathay ni puni, Ravguangc Jisu Khrista tuang lam hei thay ni puni. Kumna Ravguangc hei zauzian tiiloumei gapou e twmei tei aniu guna thay khou kaganv kha, anei pat taanv ni tramh e tuang di da. Kumna Bible rui samei tei First John chapter 3 khou samei tei Ravguangc khou puan thanmei latowloumei nunc thu thayna thayna pat rui thu kumna continue sw tu tramh e sa tu se. Anei lungning thay dina aniu taw sigay thaymei lana ding he. Kumna thayna thayna pat taanv nimei naina aniu Christian, aniu church member sw sini. Drugs tumei ram ge tei, zauh zang bammei, kheini raza thaymei re. Hei guay hei si e twmei thu thay di na. Kiu thu anei ruina ni, anei lungning ruina ning pat lana si e twmei thay bam sini continue sw bammei ti thu. Hei khou tei katina kha anei kakhan kei khang thu nai twna khang ni ning e. Thayna thayna pat bi thu kumna, pana ning sw lana, anei ruina kahawmei tuang panty khou na thu lungc pala khe ning e. Kumna anei mature swmei tuang Christian tu e ti thu, pat taanv makmei ra di se. Ni sama sa tu kha. Kumna ringh bam ma nuh e, ma nuh e twmei tuang lat bam khou tei ni, nangniw ni kumna ning bo, nangniw tuang opinion ni kumna share sw nuh e tuang da. Mi khou tei ni. Thank you the. Tau, option ni guang a supplement piana ni sa sa kha thank you the. Ma question thalou the, thank you the. Tau, paap taanv bammei tuang lam ta, Romans chapter 6, verse 1 pa kei tha, Rommei 6 tuang khat pa kei tu tha. Zauzian taanv ki ai gulom la tow tang ki, aning reng sw paap taanv ni twmei thu, no, Bible sa si. Taanv da la.